ba tla ba hula-hulana ka wena ka seprofeto. Ane ho ba madimabe ha o le motho wa Neo hobane meya ene ba profetang ka yona ya o tseka. Meya se feto tsekisa ona le batho haholo batho ba Dineo ba hula ka dito. Boloi bo teng boloi ba high grade. Meya se feto tsekisa ona le batho haholo batho ba Dineo ba hula ka dito. Ka ho utlwa di-voices di laka ditsebe di tswa kae ke meya ya bofu di thotsela le matimong. Batho ba bangata ba ile ba bolawa mme ba nkwa. Hantle baloi mosebetsi wa bona e ne le hore ha ba nkile batho ba lo ba beha ka hara mahaha, hobane ba bang ba batho ba fetotseng dithotsela ba pongwe maleme. Jwale puo ha e kopane, ba o etsetsa sound e nngwe hore e qetelle e nwelella o e tlwaela ho fitlella ho tlo hlaha puo e hlakang e tlabeng e bua ke motho yana o shebileng ka hara sekotlolo sa metsi ba re ke seipone. Message o tsamaiswa ke meya ena ya bafu ya dithotsela le matemona hobane se le kabinete e le nngwe. Tse tharo tse ke nonyana tsa siba le lengwe ba tlaka le ditso la bonkgono ba laela ka leshano. Thabela ho Jesu o mo utlwe yena fela dinku tsa hae di utlwa lentswe la hae o ba fa bokelo bo sa feleng. Kingdom of darkness, erehulela fatshe. Ditoro tsa lefifi di tlisiwa jwalo ho batho. Le ditoro tsena rona di tliswa jwang ho wena? Ha ke tlo tshaba ho ka bua se teng se ba se tsebang nebeng ba sona hore ke makunutu e sale ba hatile ka maoto a sa tlameha ho tsejwa ke batho. Jwale di-voice tseo se bolela hore tse ding tsa tsona di ka mekgahlo le mebedi. Tse ding tsa tsona ke tsa batho bana be leng hore ho louwa ka bona, bana ba fetotsweng dithotsela. Ba bang ke bana ba latuweng, mo ba latuweng teng ba tliswa ka mona ho sebediswa bona. Ba tla bentse ba etsa tswetswe eno mono no ntse tla e bonkgono le bontate mo lo ba re 1 2 3, bonkgono le bontate mo lo ba re 1 2 3. Baloi wa ka tsere ba utlwa motumo o mobi o tweke meloko ya hao empa ke dithotsela re dumela dintho tse sa re tlhaboleng moloko mo re a tshwanela. Morena re thabela wena ha re sa batle meya ya leshano re batla lentswe la hao fela re batla bophelo bo bo sa feleng